menjawab pertanyaan dari saudara Syahril. Beliau bertanya ketika saya menerangkan batuk berdahak. Bertanya apa? Kalau batuk darah, apa maksudnya? Gitu ya. Mungkin karena kenapa? Kenapa batuk darah? Ya. Ada beberapa faktor penyebab kita mengalami batuk berdarah atau batuk ada darahnya. Satu, bisa jadi itu terjadi sebuah infeksi paru. Ya. Istilah bronkitis atau PPOK. Ya, oke. Apalagi bisa jadi ini ada benda asing di mana di saluran pernapasan. Ya, di tenggorokan ada batuk, ada benda yang asing, bisa batuknya berdarah. Oke? Bisa jadi pula Anda terkena positif apa? Virus TB atau TBC. Paham ya? Oke? Bisa jadi pula ini ada apa? Infeksi saluran napas. Iya. Ini bisa batuk berdarah. Oke. Apalagi juga bisa jadi itu adalah tukak lambung. Orang yang tukak lambung juga bisa batuknya berdarah. Oke. Bisa juga ada penyakit apa? Itu tumor paru bisa batuknya berdarah. Jadi batuk berdarah itu beberapa kemungkinan. Di antaranya yang tadi saya omongin.